tụng thoái bằng công. កម្មវិធីទស្សនាទានព្រះពុទ្ធសាសនាព្រះករិយាណមស្ការថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណាចូលមានដល់ព្រះភ័ក្ត្រអង្គនោះព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តដ៏ប្រសើរត្រង់ត្រាស់ដឹងនៅញាយធម៌ទាំងពួងដោយប្រប្រីអត់មានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយជាយ៉ាងទេវមនុស្សានាំងជាយោណាអភិកន្តាសមន្តាទ្វេតតយោជនីខន្តមេតាអធិដ្ឋានាវេធំសេដ្ឋានិចកុមារតោតបច្ចៈខំវិសោធិបរិយាបាណាតិសោឋានង ហេតាយចសុខាយចពតកាយចੰងបាបរតន្តំភៈណមិហេមហាការុណិកោនិថោហេតាយសាពេបាណេណੰងព្រមៃសាពីបាតោសម្ពុទ្ធមតមាងអេតេនសៃចវៃចេណអន្តតេជិយមៀងកលាជិយន្តោពុទ្ធិយមូលេសាណន្តវត្ថណោអេវាងថ្វាងវិជិយោហោជិយសជិយមៀងកលេអបរាជិតបាលង្កេសៃសេបពវិបោខរេអភិសេកេទេនាងអាគិបាតោបមោតតសុនាខាតាំងសុមៀងកលៀងសុពភាតាំងសុអធិតាំងសុខណោសមោតោចសុយាតាំងប្រមិចារិសុពតិខេនាងវាចាកម្មង ភតិខេនាងភតិខេនាងមេនោកម្មង ភនិធិទេ ភតិខេនាភតិខេនា
ในละพรตัดเทปาเตะเขเนเจยสัตถิเทนังเลียเพียงสิกใดสมรายในเจยจำเนียกใดตรอบใดเลียบเดเพียงเชียงสุขแข็งเปรียงสัวใดใดโจกใจละอใดสิกใดกำลังใดเสด็จอายุจะวันเอาจะปัญญาเสด็จใดอายุใดปัวสมบูรณ์กายใดโพแกงวัดที่เจยสวาโพกสัมปติได้เมียนอยู่ใดสัตวาสาจะอายุจะอายุปัญมาณมรอยชนำใดจีเวสัตถิเพวันตุเตสิกใดสมรายในเกเรยาจันจำ เจโสกไดตังอเนสมอ๋อยมีนดอลเนี่ยเพื่อตุสาเป็นเมียงแกเลียงเมียงโกลเตียงปวงโจเมียนดอลขันตุสาปเทวตาสมเทวดาตังอ๋อใบใบจะได้สานเนี่ยสาเป็นปวดเทียนนพิเวเนี่ยดาวยานพิเวใน สัพพะเมียนพิเวเนียนาวิอานพิเวในประทัวเตียงปวงสามเปสังเคียนพิเวเนียนาวิอานพิเวในสติอาสาวไทยพิวันตุเตสัวสดายจังลายโจเมียนดอนเนียอ้อยบานสอบกาสอบเวเลียโยกนาสม กราบถวายบังคมประซองครูปองได้เมียนวัดเมียนในที่นี้ไงเนี่ยขยงนำนางขยงจีในยุสลาสวรรณภูมิตีตังเตปอนตีตังตีปีเมียนจัดซ้อมอันดอกเรียยังคลางได้บานสหกาจมวยหนึ่งสมาคมตรวจตรงบอกสายบอกปุ่มอบรมได้เชื่อการปัดกาสลามันสลากาอบรมมันอาจกัดดักปี ปปุตตะศาสนาบาลลอยให้ปปุตตะศาสนานี่ให้ได้ช่วยเอามนุษย์เมียนจัดสงบกานามนุษย์เมียนจัดสงบยืงดังเมียนอวัยได้เชียพอลออในขนมจัดในขนมอนาคตระบอยยืงบาขยงกานาสมถวายบังคมสมจับแต่ปัญหาบังคมขยงประกาศนาสม กระทำบังคมจมพัวสมได้ประเทศราโนตระกรุปองจิตติกรุปสการะจำรานเปอร์ดาลลูกครูนักครูอนาจีบาเมดาเบดาต่างหลายดาวิสิกดายสลายรอบอันดาเชื้อเชื้อปิเศษจำรานเปอร์ตะดาลโอนโอนต่างหลายได้จินเนปานสักษาในขนมสลาสวรรณภูมิก็โดยจินเนได้บานกำปงตะตุสนาในขนมเวเลเปนิพองดา สมจำรานปอจำปัวโลกเท่าวิสนาในยุสลาเรียนสวรรณภูมิตีปีโลกเอาทีมในยุเร้งกัญญาอกสวรรณรัชนาเนศสมรบสมรู้กัญญาคำมัชนาเนศสมรบสมรู้โลกเนียงสมนางครูบงกลเอลนี่ยมประกาศนามาเพียบสมจำรานปอหนึ่งจำเรียบจูนทา ตาโอนโอนต่างอคเนียได้เมียนอาการโจรวมในขนมการศึกษาเรียนสูตรสำหรับเยอะๆระบายเยอะในขนมจีวัตรระบายเยอะจีเนศศึกษานี้ตาประกอบบ้าครวนไอหนึ่งตัวบานในเพียบจุกใจหายหรือหนึ่งประกอบเด้ประกอบกับมันชลอยมันประกอบกับมันชลอยละอ้อต่างอ้อ ปัญไตเรื่องแต่การศึกษาเรื่องในการเรียนสดได้คนสมสลายตรงมาดมสันเจ้าในเยี่ยมปีบกกระลึกนั่งจระเข้ละขณะระบายเยิ้งวิ่งมาดองตาการในเยี่ยสได้การเสียแปะรวมจมวยแต่นั่งเปี้ยสมใดได้เยิ้งโป้แต่เราในครูในครูอนาจีบาเมียนาเบียนา นั่งเนี่ยพุ่มพองระบองจมวยระบายเยิ้งอายตัวโยกบานหายหรือเนยอายเนยโปรเปได้แต่คนเลิกลากับปีเปียทานเนี่ยครูไรจนะโอนโอนหนังอ่อนเนี้ยหนังเนี้ยสาวหากโดยจีบังกับในไอ้มุ้ยมันดังปั้นแต่สมดุล
Đại đại con chong lược lang đầm bay chloi top cho mùi nâng ôn ôn tầng ọc nia. Đại chỉ xa xa nở xa nở khăn tì ní. Cứ đại con chong lược lang ở ôn ôn tầng lại bàn đăng tha. Rương ca sắc xa riêng sốt mà giang hai. Phân tay chờ rắc rắc cả nạ rồi bỏ mà nụ dương. Tay dương trời xa đánh chênh đôi rồi biếp nạ. Rùa rương đai xâm khăn mên tên nữa. Miên mặt ai miên ở phúc môi chùm đuôn. Ban mộc thoai bằng cung và đầy chờ con hai ban prap đầy con tha. Ta đầy con miên vị thi ở vây. Chui ở côn rồi bọc nhóm cả nạ. Ai cai khluôn. Ai mộc bà prất nơi ổng bơ lọ. Đôi kê đời ai ban đai đầy tế. Đầy con của bạn xua tha mơ. Vậy con dây ở dụ màn ấy. Đại con, dụ về xàm pra má. Hãy thơ ca ai kể, cừu bà riết. Ngọp xàm pra má bò ngọt mà thiệt năng. Hãy tư tu miên áo bà rông quật cho mấy tử. À lấy sleh tục nẹ xàm pra má, sleh tục nẹ bà cừu bà riết. Mơ mà lớp ôn ôn tầng ọc nia vinh. Ta bà man hơi tầng ọc nia năng. Đồng bay. Đọc bơ, đọc bổ mũi, đọc bám, đọc bấy, đọc buôn. Đọc bí, đọc mũi, đọc cốt mạnh giấy về vô ổn biến để tội bị. Quân tay rương đai sầm khăn đó. Cơ rôn tay dụ đọc bấy, đọc buôn làng, chạy khai, chạy khôi hơi, tay chưa rồi cơ mình chưa. Ồ, nè chưa bọn mạng nè, xong người ta lược đại. Chưa ở con tràn đã đại cho. Ây là bà dương ban chưa thập bất chìm miên được cho nông men. Xùm nua để con tròn xua thả. Ta cả ta để thua ai bộ cô tặng ổn nô chiêm mà nô bẹp nô cư mốc ổn bì ở vậy. Bê đây để con khơi nhập ôn xây khẳng mục ní. Để con nức từ đó ôn mà nè nức hạt cực bông chán. Đại con xông á này nhát bác đam trung rồi bác đại con thằng ngày này nằm bây ở ôn ôn tặng lại bàn đăng tay cùng khăn đại con rồi sao? Bàn đấy mà tớ. Mà bàn xông bác bằng hành để cho. Ôn xây vây bà màn chia bà môi một phần nọp sát mẹn tớ. Quát cư trên nẹ rốt tóc bài mà rụt. Nhiệt lộ bài, tài quật trên nẹ rốt lược bài lược ấy mà đã ợp nhiều. Nơi khát cầm phong trà. Đại con khơi quật đi tầm đầu, xong mà rùm. Chẳng có sắp ở bên nắng đại con có kê cầm mòn bái. Chìm môi nắng, sạch mòn nắng màu. Tại mên cầm mòn xa vá đấy. Sko bị cầm mòn xa vá. Cầm mong xa vá, mình đây ta cầm mong anh đi hơi chọn ba lần đầu tiên, anh nói cái hai cầm mong xa vá. Cầm mong bài mòn, sao phải cái lược bài mòn mới chọn bàn bài trụ. Anh nói cái hai nẹ cầm mong xa vá. Tại Atma mình cầm mong xa vá, tức cầm mong sạch mòn, bàn sạch mòn mình bởi tay vì riêng đôi so chân tức là gũ ấy. Cơ su, ổn. Sạch mòn nó ngọt toàn chữ ấn đế. Quát đời xa tờ rút xâm phạm xâm phoa quát xa thái. Và hai chữ biện xâm đầy xâm lên quát có bí rú hay ya. Quát cầu bàn hà mọt chlòi mà đo đạch côn xâm lăng mục đạch côn nói quát chlòi. Chữ ấn ơi, chán ơi. Mấy thế ổn. Anh ơi, chán ơi. Đại con hua chất. Bạn đại con nức khinh cầm nạp mùi kia thật sạch so đôi chan. Mì diệt mình bán đôi chai cơm tiếng. Rục so lọ riêng cua sở lành. Tai chanh lọ chất cầm đất chía. Mình du bần mán rục chìa rìa. Ai chất lọ chia mình cho họ. Chăm bơ mình đục chất lọ ôn á. Tua bay chìa sốc bần đăng á. Còn nơi tờ trom bán á. Tại ba mình ước chất ở lọ tế. Mình men trâm tại trom khuôn ai mình bán hơi.
thêm từng nôm ở nhà đời tây truôn mình bàn tiết cơ công đa nâng miên đa ê lời bôn bôn tầng ốc nia để miên vô tầm miên để khăn tì ni để con sông lược dâu nẹ chua khẳng bốc xong mặt chia sài ra ta cha cha hai mình bàn bôn bôn đi bàn tay chìm ra anh bơ đọc bôn bôn để nơi khẳng cao vậy nọ để bôn bôn cổ bông ở sạp vậy nọ nẹ khla này dây bi bật đắp tạ tay rút riêng cai át nút sát ra lấy đa mặt bàn bàn tay dây bi chìa rắc vinh cổ mơ công sân kết công bình đất cư thai chìa rắc nâng on chỉ ti bóng phát ở râu ở vây màu thay mặt bàn cổ cung đai nâng miền đai ni hai để ai mua than nẹ đai là hắc là hẹ kháng cá là hêm là ham kháng khăn nọng mơ bôn bôn tha tam để con đằng ngọc nê mơ là hắc là hẹ kháng cá là hêm là hám khang khăn nông. Là ở quân mơ mơ nà nà mà nè ai bó sài biện đi bà. Nị dây ta mà mắt tế cười thân là hức là hẹ khang cá là hêm là hám khang khăn nông. Hơi bạp ô nà bó sài đi bà để quân ai sập hơi mùi khá bá. Hơi nâng thạ vì ca mùi chùm nôn tiết đai mần toàn nôm châu mà đòn. Hãy lấy ông sợi lực này, nâng ngay xong trên ông sợi cao chờ lắng, đồng bây chỉ kể từ dụng xong tết ai bó xa tờ chung ông mời. Thông chúa bó sợi sụt chiếc, rên nơi thạng tìm rồi mối có bì. Nhưng xong bạp thoai bằng công bạc con, là hợp là hạ kháng cáo, cứ chìa đô chìa bái xó người ta khăn ông chất khám ảnh. Là hợp là hêm là ham khăn khăn ông. Mình này thà sẽ bái khăn máy bọn ta khăn ông chất sổ. Cảm ơn đại con biết hay là hợp là hẹn khăn cơ ra cư. Mình này thà mình ứng nâng cư là ớt ban tại khăn cơ ra gây bọn ta là hêm làm khăn khăn ông. Mình này thà chật lẹt cả nạ bó kê cư ớt là ớt đôi chật khăn cơ ra bó kê mình này thà chất lo ta kháng cáu vận tải kháng nóng cứ cất đặt cọp bên nhà đặt tay. Lâu cáu bị ôn bàn sập hai ôn say mau cầm bàn mình cất bàn miên và xa hai thả. Bịa than là hắc là hẹ kháng cáu là hêm là ham kháng nóng. Cứ sầm tai từ lơ bộ cô na đại che tờ tóc tay rút riêng cai. Lên luôn càng cao mơ tới cụ ổ cha đại phía xa ba chờ bọn kè hai tha mà bên. Rứ có hai chú mô tha lôi mà buôn. Rứ kè ai chú mô tha chút xa lóc. Mình chăng đại phía xa lấy kè hai tha lôi na lọ na bọn tay nít ao chmua tha nét đai là hợp là hẹt kháng cáu bọn tay bà giặt kháng khăn ông là hêm là hám cứ xâm đáy từ lưu ọt miên sân đàn chất ở rưu kê ê rì giáo bọn lọ nghĩa mộc sắc xà la vinh dương vinh mà đọ ta nực khăn ông tì nì miên bôn là hợp là hẹt kháng cáu hơi là hêm là hám kháng khăn ông miên chùm nuôn bọn màn nét đai số mê ta lược đây hơi cao chơ mà tí ni để con đằng thọt đã tu rồi tu si tì ẩn chị bật thăm chăm cả na xong cả thoai bằng cung và đây giật con xong cả rốt lục rú nợ cú chìm điểm xua sơ xa nửa sơ tầng o nhóm cư chìa mà nụ là hợp lẽ kháng cá tay là hêm là ham kháng khăn ông mù là hát chăm mặt khám bằng riêng chăm khuyên chìm này sơ bế đây cứ xuống chập ram rất bật tăng chăm chập ram bật thủ vô cân nào bậc nhâm bằng tăng nai khai việt đại ta ôn tầng ọc nia nè ta miên nè là hắc là hẹ khang cáu hơi miên nè là hêm là ham khang khăn ông bảo màn nè sâu mê ta lược đầy máu rung đua của bạn chăn tria của bạn đăng luôn anh tầm mong đăng đổ anh rồi ngay đăng ta bị tia bị mai bị tia bị ơ đăng ta bị trong ban bị mai bị ơ à nâng cứ bộ phết sơ là hợp là hẹ kháng cá là hêm là ham kháng khăn ông lục hôn dụ bà hai chìa xa chùa bà cả nạ cực cực nụ cực nụ cực nụ xâm rộp xâm rùa bà hai chìa bà bà anh ta nha
Một ở riêng khuôn anh chỉ sơ sơ la dây bị lên mốt lên style đôi bộ đà ra cờ rè. Lên tăng bị sọ tăng bị mốt hay bà lên mốt sọ đôi đầy con tới miền ấy. Bọn tay dây bị mốt bị sọ. Thôi mà đá sọ không ai dưỡng bọn bọn đang tới kỳ sạch tài khang nà. Bảo cứ kỳ sạch mà khang sạch nam. Tu bay để con ọt miên sọ sắt có để con đăng đá. Prua tha ca na bởi dương sắt mà khang sát đám. Miên nay tha ế để giá bọt rồi bỏ dương cư bà can sát đám. Bà can phiếp trầm trời bà can phiếp lọ bà bầy. Cho à lời ôn à lời lên lên từ sát đám hỏi từ lơ của miên từ chuyên của miên là hốt đo nẹ khlap bà lăng lỡ chả rắc có đôi kênh đó. Prua miên bà ôn mùi chùm đuôn. Bạn thơ ai mà đai ở bốc sợ tật này đời xa luôn có công tay nâng miền đai. Miền thế nâng không tin đi. Miền bọn bọn môi chùm luôn. Tăng chất vơ chỉ sợ khmau. Tăng sất tăng chất vơ chỉ sợ prét. Tăng chất vơ chỉ sợ đê để chan. Tăng chất vơ chỉ sợ sô ra cai có công tay nâng miền đai. Cứ chỉ sắc để thơ ai miên nơi tổng vơ mân lọ. Cát miên nơi khăn ông xả lá. Cát miên nơi khăn ông sẵn cung. Nâng cát miên nơi khăn ông cổ rộng cổ xa. Cổ cung đai nâng miên. Ê lời đầm bây ở ban lọ. Đầm bây ở ban bộ bấy. Xông ôn ôn tầng ọc nia. Ban ọc ca. Nơi khăn ông ca lước đây. Xâm bê hỏi ban lọ hai. Miên nơi xả mạp thích chất chùm đuôn bẩn tạch. Pru hòm banh banh ni. Long cắt bassa hở bỏ lục rune đi yu. Để lục miên bassa, nào xâm khăn tha. Ka đai mô sai cúp nơi bộ phụt ở sasana. Cứ đâm bay swine rog nơi ở rong đỏ sok. Đâm bay swine rog nơi ở rong đỏ sngom. Ele xong mọi bôn bôn bàn lược đai xâm pe. Hai bất nê tầng cu rô bôn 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 tầng ok nia. Lược đai xâm pe. Aon bốc bần tay. Hai bất nê tầng cu rô bò dương tầng ọc nế. Hai xông sở mây. Nấc kết tờ đo bộ cố đai chìa ti sở lãnh rô bò dương. Tại lục bàn khát khom prăng prai ở vầy khla. Xâm rạp dương tầng ọc nế đai chìa sở xa nở sở nổ. Ni. Cứ chìa lược tì pi đai để con bàn chuộp tờ đo bôn bôn tầng lại. Bạn đại rương đại sầm khăn, rương đại bởi bây nô. À vây đại sầm khăn, à vây đại chọn bàn nô. Cứ chọn khơi nơi vật tầm miền đây bộ cô. Đại ruột nơi khăn ông bởi đi chìa này chạy cam bởi chìa. Vì xe cứ xa xa nửa xa nơi xa lá riêng xa văn nập hôm rồi bao dương đi. Chìa xa xa nửa xa đại bình tại đó xì cái đây lõ. Đại miền nơi ế rì gia bót cư ca bà prất đó là ô bà bây. Nơi khăn ông sần nàn, nơi khăn ông tật chất rồi bao dương đi tay mà đó. Bị cồn cạt mộc mai sầm mai. Tu ọt bà chai mình chanh sẽ đây. Si chnua thơ ca prăng rạch đây. Lùm bạ mà đây cả đây ất miền thơ. Tô tu cổ mà nơi hạt ngay. Dốc đây chút nhớ đây về hồ. Bê nực đò côn chất tôn tô, như hồ mần sma chất sở lành. Miền kê xua tha khao mà vây mà lè. Ngày cả đau sân chê mần chê chanh. Mai chlòi tha pru côn sầm lành. Kết cành rộng prạ cầm chong là hà. Bật ấy côn khnhom cầm priê ơ. Tăng tai bì nơi khăn ông bố mai. Khnhom khom trình châm bay bạch thai. Rồi hốt tổ tài ấy lên đi. Bên đi con nhóm bênh cầm lo. Hứa rút riêng sở bóng mân xâm kì. Nhóm bàn tinh con ai vị trí. Nhóm rì cầm nánh tầm một ai. Mai chlòi riêp rô bì con quát. Chất mai mình bọt bì con chạ. Chất mai đôi tật hô tầm lẹ. Hô ạch miên tẹ rau con bro. Con bà lòng thlẹ mai slot chất. Anh đã tha con ắt cầm ho. Con quát bù cài ắt miền kho. Tại tòa con quát ắt prạ sâu. Tạm bật con quát việc chơi riêng. Rồi vô tình nhiên kriêng smau cổ. Mai không thua ca bay như chục.
con quạt cà rốt mà đang khuôn. Nìa cà bọt ở đây mình xoay slot. Cô rôn tay sở giọt chất sở lệt. Lực ni đăng tha con cà ết. Mai slot cho bẹt chụp chênh sở đầy. Ôn tầng ốc nìa. Đại nơi miên mà đai. Miên ở bốc cư cu ai bị cha ra na. Dương cầm ai hô bê. Cầm ai thơ ai lúc nẹ đầm miên côn đồ bà dương. Prui chất lòng bạ chất đời xa dương ở sở. Ê lời đầy con xong chun nực sai video clay. Ôi ôn tầng ốc nìa ban tre ri. Ôi ôn tầng ốc nìa ban bì cha ra nà. Tha ta. À vây đầy dương bì cha ra nà. Từ đó ế rì gia bọt nâng tùng vơ sai video đọc clay ni. Ta miên nơi bảo vọt. Cơ đôi chia sẵn nàn tức chất khăn nông niêm chìa con. Giang đôi mà đầy đà. Ai lời cả nạ cổ cổ, rồi bà dương lục bàn riêp châm. Xong ôn tầng ọc nìa bàn tăng chất trong xe mạng ở đây. Mơ mộc ở bàn chú bố, vì xe cứ sạp xâm lê nhòi bàn lọ tầng ọc nìa. Tha ta tức chất sẵn đàn giang đôi mà đây. Mà bị nhỏ, xâm rõ tức bàn ếch. Đại sao tại nhóm chỉ con cũng bìa. Mơ nâng mạng bạc nhóm xa làm. Quạt bàn phát âm nhóm, ôn ở thẹp ôn phá ôn phá nhóm. Thôi thua chị con là o, thua chị bong là o. Thôi thua chị nhẹ đầy mập hai, ôn phá ôn phê áp bị quạt. Khi nhóm nạc đá quạt. Khi nhóm nạc đá quạt. Về đây khi nhóm riêng chọc. Về đây khi nhóm mà lỡ. Ông xây quán một. Lúc tới xa. Khi nhóm nạc đá quát khăn. Đó là nhóm chọn bạp quát thơ. Khi nhóm riêng chọc ơi. Khi nhóm mà mình tốn tầng hạp chứa lời. Khi nhóm chọn. Cả rộp thơ anh cũng quát mồm. Khi nhóm chọn áo quát. Nhưng chồng ấy quạt khơi, nào đâm lại để nhóm bán riêng. Bán trẻ đang lắng ngay đằng. Thế nhóm đã quạt bằng nè. Vậy để nhóm bán thơ, vậy để quạt bán đại bản ám nhóm không. Hãy nhóm sừng khám thập mà ngay cười. Ôn nhóm nóng thơ đôi nhóm. Mơ bị công rưu rồi bọc nhóm. Hãy ôn ở nơi nhóm nói tiếng ốc. Nâng cất tiền ai còn khuôn ai. Khách khám riêng. Rồi dân ạc mẹn mạng ba. Đâm bay nâng cấp công lại kế tiền. Bạn chỉ khá nhóm dông prua. Khá nhóm anh đặt mai. Khá nhóm mai nâng phước. Khá nhóm bàn khát khám trên chân. Khá nhóm tăng bị tôn mà đo sọp ngay. Bạn chỉ nghe khá nhóm chỉ đặt tập này prua. Rồi khá nhóm anh đặt mai. Đại khám trên chân. Khá nhóm tăng bị tôn tăng bị vệ tên nia. Đã đồ ẩn có kê. Khá kê mần đồ ai phong. Bố khơi dương cỏ bệnh. Tớ kê mần đồ ai dương hôn. Đó thân nạ tộc bạch trái. Dọc một thơ bọ. Thơ bọ đã đồ ẩn có kê. Một chân châm côn. Lăng hồng bạ về tình nia. Bạn chỉ khả năng nhóm dông. Rùa khả nhóm mà nát máy khả nhóm. Bạn chỉ chăm khả nhóm tặng đi tối. Khả nhóm xong tặng chất. Đặt nhà chất. Hà chất thưa chất con lọ. Rồi bỏ máy khả nhóm. Chạp bị thằng ai liếc tàu. Chà niên khả nhóm bạn chỉ niên khả nhóm dông. Vì rùa mà đài niên khả nhóm chỉ sài mì mài. Còn ở đó xí chân chăm niên khả nhóm tặng đi tối. Bạn thầy khá nhóm gọt trên trầm khá nhóm mên. Bạn thầy khá nhóm to mọt mùi gọt. Hơi niên khá nhóm xong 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 dạ tha chắc bị thằng ngày đi tớ. Niên khá nhóm lên mọt ngôn đã gọt đi đây. Bạn chỉ niên khá nhóm dùm bùa. Nhóm thua lô thua em đây khá nhóm dùm mà đo. Bé con sợ đây ở khá nhóm.
Bé thằng ngày mùi cái nhóm bán Prap ôn cái nhóm bên đi Đại cái nhóm con sẽ đầy cái nhóm khăn nè Cột bán đánh cái nhóm chạy bị tế Hà nhóm có rốt chanh Bé dục Nhóm tôi xâm ràng tế y nhóm ạ Prap mai nhóm mê Cột cả bán đá rốt cái nhóm ạ khơn Cột sợ tức bên này khăn nè Ê là Sông ôn ôn tầng lại bàn tăng chất Miền nợ ca bì cha ra đá Tại đó con cư xì cái đây lọ Rồi bỏ lục nè đầm miền con Bàn trên lục bố là dương bàn đăng tầng ọc nìa tha Cô à sô chất à nật mai Ốc bàm buồn khai mai bọp tây Su trom chanh co nhò là hay À sài bọt nghiệp nhà chỉ vật Cô à sao chất à nật mẹ ô pram buồn khai mẹ bộp tây Sù trom chanh có nhòa là hết lai À sài bất nghiêng Nhờ chi bất Mà lăng hai mà đai nơ Nực sro lăng Lùm bàng mà đạch mình ật ba kết Tồn từng oi tè Chật bật trong khăn Bọt bì say Bẹt lòng tuần lê mai chư nắng Rai chư krang huong upa mai Stơ phật chi vật Chàng lô cây Vì say ma chê ri Một rõ Mẹ sẽ đáp con dung mẹ trăm năm Sầm lên con tôi đôi bắn đâm Sáng xăm trung mẹ Ôi là bất Bà là khi nhóm dung, buồn vì mỗi người khó tưởng Mà nhóm dung, nhưng mà sẽ đáp quật, đá lên hôn Là lời YouTube đá lên nhé
như son giá như chúc ta lê chúc thơ mạ nhung chúc bả chất thế giày như sông đam nhà ta cùng thơ ta nhung thơ khát khong hiền dốt năm bay đẹp miên con dương mô bị nhung nhung vua nhung có thua mà đại nhung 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 có là nhung thơ ơi nhung mà sắp tam cuột đâu nhung đâu chuyện thơ nhung thơ tam cuột con tay nhung nó không mừng riêng đồng bay con ai bóng nhung bay nhung sớm mầm nhờ nó mất ọc nghĩa tha con rơi cầm rú tao nhung tươi cầm bia sọt đồng bay nhung bóng bật ai chứ chị khi nhung nhung tới xa tại khi nhung mà nảnh mạng ba nhung còn không mẫu gì đồng bay nhung mà nhung bàn mà yên là xa lạ xa mà nó phùm còn không con bay nhớ cực lạ con đồng bay hồ hồi nhung bạn yên sâu có bốc vua nó lớn nhóm xong ơi nè thằng ơn cái này trẻ đặt cọt hông cọt không có gì nằm bấy bữa dân thằng ơn cái này bạn chỉ nhóm dung hỏi nhóm nặng hơn đó mẹ bà nhóm để khách không hồ sinh trong nhóm tay nhóm bay chỉ bê khá nhóm ở đây sẽ đạp tam cốt to một mũi cốt hay chúng ta đã lên ở chỗ là hay nhóm xong sẵn dạ cho mỗi mẹ nhóm tha nhóm nhóm nâng kê luôn chụp đa lên hay khắc không phần hiện bê kê nhóm to một cho mỗi cốt tay là nhóm xong sẵn dạ thế nhóm chụp to một cho mỗi cốt nâng không phần phơi chỉ cầu là o lăng vậy bạn chỉ nhóm nhóm phụ ấy môn thì nhóm cho hiện là sẵn phụng năng nhóm thơ lọt thơ em mạng nhóm sợ tức nệ với nhóm chán đau ngay nhóm mà nặng quạt quạt mình từ nhóm mà nè hai nhóm thân chân đã quạt tiền nhóm đang thay nhóm mà quạt bay mới quạt đây vấn tay nhóm cho ai quạt đang thả đã lỡ nhóm hiện tịt đỏ bay nhóm chạy cắt chính môn nhóm chân đã chỉ còn lo bọc quạt bạn bạn chỉ nhông nhôm của tha mọi ngày mà nhông đã tư nhông tha con không bằng hiền đó máu con thở hiền con lại không thở chẳng con cái luôn là hơi là lớn nạn tim bố này toàn đó nạn tim đọc pi mà không bằng giặt bỏ lỏng thiệt ai cho nói nhông ở bạn sao có lại con lâu nhông mọi ngày nhông thôi con nói lấy nhông sai có tam bất con sẽ lại nhông con chẳng tha áo nhông lõ bàn tay nhông ở đây khơi bầm lõ là bỏ con ta lỡ nhung đăng ngay ta vẫn quạt vẫn chỉ sờ lạnh nhung hay nhung có sờ lạnh của quạt đây mà bị nhung nhung cứ nhung thua thua bởi vì quạt mẹ tay đài quạt tay đài lượn lên khi nhung mà đong hai chùm đong tiệt khi nhung thọt từ nơi khai bị vua ta nhung khôi bế mẹ quạt oi nhung từ nơi khai hay khi nhung mau bị khai bế nhung khỏi ta khôi trên nâng tiệt nhung ở chỗ ấy nhung thọt ở chỗ tiệt của màn đó này có tay lượn lên nhung hay nhóm xong phát lại một đám tới mất tại ốc tha cũng thôi đụt đoạt tam khách nhóm ấy của vừa tha dương sợ bái dương sợ bái bắn một phần dương đừng sợ khói một chữ vật nè lúc tam bắn chỉ nhóm nhóm là xa bé khá lắm mà nhóm xe nhóm ta nhóm to một mùi công ạ nhóm mà cất bị chân chất tua đi quật khóm thôi ghé hơn tại nhóm khóm cất lê nhóm cất khóm mẹ nè mẹ khai quá tốt, quá dễ nhông, nhóm tỏ một con nhưng mà này cất thả con nhưng mà cất đi chất chất quá rồi, tôi có thức hâm thua kẻ nè mẹ khai nhóm nức khơi, tại nhóm mà thua mẹ khai quá dễ nhông, con nhưng mà tỏ một mũi con nhưng mà đang thả nhóm khuẩn này khói cho vì ngày đến tới nhóm đang chơi thua kẻ quá chụp lên trên khó miền đừng thua con lỡ chụp lên mùi này khi từng ốc đang lên thêm mùi mập phía lo là o chụp lên đừng thưa tam chất con đừng o vậy để qua cho hai nhóm thưa o tên là o nhóm lấy hết to mọi người qua tiệt đây nâng ngày xong ăn vô tình đi nâng ngày ta hả lấy bồn chơi cho chơi từ cái lạnh cho dương châu đá
ca để đăng con hai xong ai khẩm má tô chấm phua lục nẹ đầm miên con để lấy xong chơi đầm nàng lục nẹ đầm miên con và màn rục và xong chơi nâng ai xong xong on chơi cho can cả lại riêng luôn hai xong lược đai xong bé on một bàn tay bọn on tầng ọc nia lược đai xong bé on một bàn tay bật nay tầng cú xong máy từ đó lục nẹ đầm miên con đọc bao dương thắt nực nông ti chấm phua một dương xóm ai lúc nẹ đầm miên côn đọc bao dương thắt nực nông ti chùm phù mốc đọc bao dương tay mà đòn ôn á hai bôn bôn tiếng bần màn rục mình tha tệ bôn bôn tiếng buôn pram rục đi tê cứ bôn bôn tầng ơ xóm ai bôn bôn tầng lại ban ạ đồ vọt đạch côn ở lời đi khơi nẹ dọc tất tình trạng lơ cơ ba cứ tất co đầm bầy dọc lũy chuối đó sọc bà rõ sở chuẩn phần tay dừng xua thả cho phần sân và dừng dốc tức mùi cột thông rư cột dốc tức bằng này dốc một liên bát chương rồi bà mà đai rư cơ ở bốc rồi bà dương ở bàn mà đón tha ta bàn bôn bằng này tử xong cao xa xa đó cả nạ cổ cổ rộng rồi bà xa lá đàn đi cứ chia cầm đất bò ràn đại dương cổ bay ra xa ở bàn là ô bà bầy nên mình men trong cái nào mà rư có sự mà cùng chỉ nè bằng qua bằng chia thế, phần tai vi cứ chỉ cá bớt đại dương có bay từ tua dâu tầng ọc nè, ai là riêng đại sầm khăn, pe đẹp ôn từ lọc từ vinh, ôn mình chưa, ôn xa dâu tất, hơi xong mà đại xong một phút đầm bay liên ba trường rư có thay bằng cùng lâu ở bàn bay đòn đô. Ôn nâng khơi nơi tức mục vì xe ôn ở bánh mạnh đi. Nâng khơi nơi sân an tức chất nâng tức mục ở bóng mặt ai ở bốc dương. Bóng áo mộc rộng dương giang đôi mặt đầy cơ cung đầy dương bàn khơi. Ở lời xong ôn đằng lại, miên ở các bàn, các thoai bằng cung, chấm buôn lục nẹ đầm miên cun. Đói cai dù vòn tình yêu xong áo, các thoai bằng cung lục ở đó bạc chương tay mặt đoàn ôn nơi khẳng mục đó. Nâng ngày tiên thông cho nhờ phần tích cực thoa anh cùng ở đó bát chương lúc tay mà đòn. Hơi đời lại xâm rạp ôn đền đời tam xà la rư cục ôn đai mình miên mà đai ở bụng mà đó tê xông bằng áo chất áo thoai bằng cung chùm buôn lúc nẹ đòn miên côn nâng anh tầng ọc nề công bà lái công lên bì bùn ní cư chìa côn cư xì cái đây lọ rồi bọn lúc nẹ đòn miên côn đồn nát xông ạ đồn bố tình đi กายวันตะนีสมอ้ายกูนทั้งหลายพิเศษกูนทั้ง9รุ่งนี้บ้านสำลังเมือลบักภ្នែកហើយสำลังเมือกายภ្នែករបស់ម្ដាយនិងឪពុករបស់យើងអូនសូមបើកភ្នែកបងទាំង9នាក់សូមសំឡឹងមើលកាយភ្នែកម្ដាយម្ដាយក៏សូមសំឡឹងមើលកាយភ្នែកកូនឲ្យចំបើណាហើយសួរថាតើកូនចង់បានអីពីម៉ែហើយម៉ែចង់បានអីពីកូនរាល់ថ្ងៃសម្រាប់សណ្ដានទឹកចិត្តអ្នកម៉ែលោកឪពុកទាំងឡាយកូនហើយពេលដែលកូនទាញកតាបចេញពីរៀនចេញពីផ្ទះមករៀនម៉ែចង់ឲ្យកូនចេះម៉ែដាស់តឿនម៉ែក្រានរំលឹកសោកគ្រប់ប្រការឲ្យកូនប្រុសឲ្យកូនស្រីបើកូនប្រុសកូនហើយកុំដើរលេងណាកូនណាគ្រឿងញៀនអភិនកញ្ឆាស្រីញីមិត្តភ័ក្ដិសោកគ្រប់ប្រការកុំប្រព្រឹត្តឲ្យសោះបើកូនស្រីកូនហើយត្រូវរក្សាប្រពៃណីឲ្យបានល្អប្រពៃរហូតដល់ម៉ែឪខ្លះដែលជួលសាលាឬក៏ថាឲ្យកូនរៀននឹងឯងឲ្យឡានមកជូនដល់ផ្ទះមិនមែនដោយសារតែចង់ឲ្យកូនស្រួលទេតែខ្លាចកូនទៅប្រព្រឹត្តអំពើពាលាអាវ៉ាសាយក៏គង់ដែរនឹងមានឥឡូវនេះសូមឲ្យកូនទាំងឡាយបានយល់អំពីទឹកចិត្តបេះដូងថ្លើមប្រមាថរបស់លោកអ្នកដ៏មានគុណហើយសូមបងអោនចិត្តរីឯប្អូនដែលមិនមានម្ដាយឪពុកមកជាមួយត្រឡប់ទៅវិញប្អូនប្អូនតាំងចិត្តធ្វើឲ្យបានណ៎អូនណាតាំងចិត្តធ្វើឲ្យបានគឺត្រឡប់ទៅវិញថ្វាយអង្គមលោក3ដងខមាទោសម៉ែកូនខុសអីឪកូនខុសអីប៉ាម៉ាក់កូនសុំទោសសពគ្រប់ប្រការនេះគឺជារឿងដ៏សំខាន់ឥឡូវសូមបងប្អូនទាំងឡាយបានតាំងចិត្តខមាទោសចំពោះលោកអ្នកដែលមានគុណឥឡូវសូមតំណាងបងប្អូនម្នាក់និយាយដោយផ្ទាល់មុននឹងយើងលៀងបាតជើងចំពោះលោកអ្នកដែលមានគុណសូមតំណាងម្នាក់អ្នកនិយាយថាកូនខមាទោសយ៉ាងដូចម្ដេចសូមបងប្អូនខាងនេះហើយ
xôm đầm nang mà đai mà nẹ phong đai này mày cầu bờ xôm chơi nhóm xôm cầm ai tô đo nẹm đai lô ở bốc đai quạt ban thì châm nhóm bị tối đó thông lỡ nhóm xôm ôi qua là chia sai đó nhóm lấy nhóm đang gồm khó rồi bóc luôn ai ấy đại nhóm ban to mọt đừng quạt lấy nhóm xôm cả màn tôi bị quạt nhóm miền tôi này ti chia miền đa miền đa đã bỏ sờ sư rò liền bánh nha miền này khăn cô này ta cho ơi cô anh không mà riêng ông mày chồng nét đang luôn anh to ra thế ngày mực anh ngồi con không thưa nó bơ lọ sao đạp đi mà ba anh dậy vậy con không sao đạp nhập ná xong krap thoái ông cung bà ông cục bà ông nhầm xong ô con lục rù nẹ krù nơi xa la xa văn nạp hùm tại miền anh chơi cái nhóm châu rùm nâng cam vị thị này nhóm xôm thay nhóm nọ con nâng nhóm xôm chặt con xôm ở con khom riêng mà đai khom cực lụa bỏ bò tăng bị màu bay màu tốn màu của bay dục ấy xôm ở con khom riêng mà đai ở con chi lan con cực mình toán chi lan à lấy xôm tinh con ở con tinh con ở con chi bỏ con nhằm bài nơi xa lá con thả nhằm bài nơi xa lá mà chẳng anh xong con vô chật tục đại anh đó tự chật mà đai không rê không buồn chân châm con đang phục ta mà đai nơi ta con mùi tê xong mà con mà đai đá con cực mà riêng xong con cực đi bà lâm tích màu ô mà chẳng thay vì xem luôn lục rộng tục ngôn bếch nàng lục thlọp bay bạch thai sngôn phai nghi mình ách nhớ bò ôi ông ban bề ninh con sông con anh chê ly lỡ khát tiếng pi bon tôn pran xóm bèng ba tì bèng xem xăn tùng không ơi bọn mặn xôm bro này ô con nà bớt tì ca đi rộp tha chỉ bất kỳ ca môi đai cầm rõ rộng bàn bẩm phật bì bố cát miên chùm buông mà nụ tư tư mình ta bôn bôn tay bẩn màn rụp bẩn màn nẹ bẩn nọ tê à vây đây để con sẵn kết khơi nụ kê tha đá mà nụ để đếch lụa vía bỏ sai chỉ chiêng ca đá mà nụ để thư chỉ đếch lụa vía bất chỉ rương đai bì bà ai lấy phôn phôn ca bị muốn phôn phôn mình đầy lụa thế tại phôn phôn thôi chỉ đầy lụa ai lấy phôn phôn bàn ngược hai đòi xa tại ca xa rập phía bị xe phôn mà nè đại bàn làng mộng môn kê đi đại quân sư tay mình chưa tha khăn nông sừng côm rập bao dương bị xe phôn phôn chỉ dụ ở vây rập bao dương rồi hốt tờ đó mên tên cốt ọt miên bàn vô tờ đó đam trung rồi bỏ lúc ở phục nè mà đai rồi bỏ cốt của cung đai nâng miên mà sao mà ngay chọn co ọt mùi rương ấy thà chlua mai chlua ơ chlua ở phục chlua mà đai
ta rốc một cô na đai sờ lanh dương ở cây lên trường mai trường ơi rồi bao dương ta miên đai rồi tê đôi chân sông ở ôn ôn đằng lại bàn tre ri đằng bàn bị cha rồi ná hơi bàn dốc ở can đi chấm ra nơi sân đan để chất ở bàn là o bộ bay đằng ọc nỉ to tới sông mà rất tình yêu niệm môn và đây chỉ còn hoang chan bờ rầy đầm bay ao bọn bàn bỏ sra dòng pi can ban đằng chung ban bẩn tịch bà kênh nâng chai chun đà nhật nhôm bông ôn tạc srei prong tạng o khnia khăn ông về liếp bên đi phong đai thì nó xông an đồng bố tình yêu nơi mặt thủ rập tình nạc tây giê sạ vân tiêm mị khnhôm bà kạ na chị ông mê chá xôm lực cầm bông lùm một lùm on kai krap nam mát sạc chùm buộc con kai bà rập tình nạc trái đòi xì đầy cổ rộp đọc bông buộc nâng xôm nam mát sạc chùm buộc bà rập hạ bàn bị bồn đại chia bệnh vật thiên này sẽ mà cùng trọng trọng cả bộ phụng ngọc bộ rộng nâng sớm vừa cả rộp an nằm mắt xa chung của lũ mẹ chá tiếng bí bảo ông đại rộng tâm nà mọc chung mùi nông bề nê hai nâng sớm chung ràng bộ đòn lục nì dụ xa la xa văn nập phùm và đôi chia lục nì dụ rộng cả nạ cực rộng lục rùn nì cừu tiếng ọc đại miên vọt tử miên đại khăn nông nì phong đài đòi thằng ngày này cứ chia thằng ngày mùi bộ cọp tà đòi mà hà nẹ khát tà rắc đỏ đông ngọt đóm đó thay thà đó bớt xa đài cân nặng cột cồn nơi sơn la sơn văn ở phum ban riệp chom chặt chẽ ao miền nơi cam vị thi đi làng đào dương sơn kết bị nết mơ tơ tha nơi non sơn la nơi non bớt đi cam vị chia dương và nơi gì tới cứ mình toàn miền nhận đại ban riệp chom chẳng thể bỏ nát nữa mình men chia cả thật xa ấy tới cứ nơi gì đào thay chỉ chom chom bỏ cái điểm trong tiếng on đấy cứ vì mình men chỉ càng nghe sôi của màn thì nè đòi ra tìm mối cứ trở tập ôn trong on này ôn không mấy đại bàn một chụp chùm kia nơi nông bên đấy cứ tìm mối cứ ôn bàn tròn nè bàn tròn nơi chùm này nơi bề bề liệt đại chú cứ bay buồn màu nước đòi xa tại bọn bàn riệp chom chỉ vì xem nó cứ từ tour bàn cả ở bồ đề bồ đề là sa văn là phùng tới vừa ao nót cầm nết rồi bọn đừng học nên nó ai tróm nó chết ọt một nơi chặt cầm nết rồi bao dương pe là nó cứ chặt rồi bao dương kết từ tam ở vây để dương chọn phớ kết ở vây để dương tam kết để chọn phớ chọn bồ đề luôn ai nó pe này cứ bọn bàn riệp chom nơi ai giảm bớt mũi đỏ lo đỏ trầm trồ hay nhóm bậc anh tham áp hiếp có sáu bài chết nơi không niêm chỉ nẻo bồm mùi rụp chẳng cứ sáu bài chết đó chỉ mùi bồn đã khơi bồn sạ sạ sầm hay miền để khla lang màu thay nơm nọ côn để khla lang màu sầm đai nhầm pi tô cùng ho khó con đại ban của phật vừa cả lòng một ní hay cứ sầm đai nhầm pi tật chết đại bồn bàn vô đằng nè sân không tha cảm vị thi này chạm sai tam tu tới bổn tu tiên bồ đề chi này chạm cảm vị chi nâng do cầm ru tam bổn chi mình khan anh nói về này nhóm bậc cả na trong chấm bàn po đào bổn từng ót tiện tên từng nâng vị thi cạn bẩn đại chi bồ đề này tụm liêm tụm lọp đọp hô phong rồi bọc mái phần dương chẳng bị du một nát tăng bị du một nước nông sơ mai này bồ đề cá sơ mai này bồ đề sam bồ công thọ đồ miên đời lái biệt thà can bên chung bên đấy cứ bùng toàn miền là lại thế, nó ở toàn miền thế, miền tây bị thi cái hơi tháp bò bò ra na bị chạy buồn, nơi không bò bò ra na bị chạy buồn nó cứ chập tăng ngầm phi thay đại bị khổ song chôn bị vật xa hơi nó cứ kê tơ bò bò ra na bị chạy buồn tụm nóc bùm rong bờ song là vừa chừng han tơ bờ kênh bờ song nó là từng bậc từng ngày là hốt ở địa bể bảy khải bọn ta cày một tiệt nè niệm prai prat boran na cha khởi tha sự thiê thực chất robo bị chia cột bờ sản nó cứ miên ca thổi cho hơi một miên nhật nước nông ca bồng pin và co và chi việc cam chấm luôn chuyển đồ chẳng tới cứ cầm nót này ca cạn bên nó cứ tai đập ram thằng ngày tê nè nước nông ra chỉ ca lấy bờ bạt ọng đuồng là cứ đập ram thằng ngày cứ chạm pi mùi rồi khai phe tập bọt nó bồn thời chạm bồn thời chạm vì bộ ấy cam thì sắc xa rồi bỏ rốt có cái ai đã trô tiện tên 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 ọc tên tên đây tiện tên tên vị thi cạn bần vị thi ấy nâng vì bố cả nạ bởi dương chìa côn khám ai dương ở đăng thạc vị thi cạn bần nâng cư
chập bị trầm na bị ngày na để dương ngọt ban chập ở đó cứ mình đằng chẳng dừng thở tại đằng bị phố bồn bồn sốt sân tại chỉ khăm ai tổ bầy khăm ai cắt chân cái đó có chỉ khăm ai đây năng thời chỉ khăm ai dừng thở tại đằng bộ bầy nấy tùm liêm tùm lóp là vấp vào thô rồi bao dương đập hộp phòng đằng ấy hay niệm prai bồ ran mua hai đấy ban riệp chom nơi bị thi cạn bần này láng hay nơi non thay tại muối tu tiên bồ đề chiên đại trạ cam bồ chía là cô bồng non này ca riệp chom bị thi cạn bần ấy thì muối cứ đạm bay xa mà kỳ chiết từ muối nát xa mà kỳ ruộng ruộng khi này nó về để dựng bàn chơi từ vọt chẳng tới là sự lệ bồng bẹ nâng lọ so nát sầm bột sầm bột hồ bồng buông bẹ áo bại chẳng tới miền sầm rạp bong chẳng tới mưa tới xong rôm lọ nát nít so bằng chị cái hai tha put chậm bô rồi bọc mai rồi bao giờ phổ phóng á nát nít cứ bồng bẹ này từ liềm từ lọ hay sầm kết mưa tới bẹ là nâng bồn bồn khá năng nơi để thả từ vọt ấy chẳng tới khi anh thả sửa năng khá năng về để khay á na sửa khay với còn mình lò đai chẳng từ vọt ấy chẳng tới và bạn cùi bọt trường bọt ấy phai cùng bọt song ấy chẳng tới để khá cho bọt tô ấy chài chẳng tới năng cứ tao bắt bò chẳng từ vọt sửa bị ở lò tao ở về thì tới na support hole ấy chẳng ao bại chẳng tới lò nó phô phong nó cứ tiện tên tận năng đại niệm prai bồ đàm này dưỡng tha riệp chom bị thi cạn bên thì láng đầm bay ấy tha đầm bay ao khăm ai từng ao nước sam ở kỳ kia được nong pe từ mùi nè tổ bay nơi cửa phong chạm nơi phong pin cửa phong thom sim riệp ấy có nong thang ai mùa rồi khai phe từ bọt đôi kia từng ao là ngay hai tỷ pi nước đầm bay ấy tha đầm bay ở tư đo đom đuông vì nhiên là khăn rồi bọt pop cà ri côn đó nè miền sạch nhiệt sơn đan rồi bọt phần dưỡng để dương cao tận tô nó không song xa rồi vọt nó miền chia ra ăn chiết là hơi nè dương mẹ tập cao tập và phần đăng ấy dương cao bằng nơi biểu màn và màn chiết hay chân sạch nhiệt rồi bao dương để ban chạy than tới nắng cứ dương đậm bay ổn tư của so được on nắng từ đó của phụ nhiệt để quạt ban chạy than tới cây đầm na đây chỉ biết rồi bao phụ quạt nắng từ can tì tiếp mình riệp mà đói và cà na thì môi phiền phật rồi tệ đói ạ của so là thô nắng cứ miền thế sừng không ôn ôn đừng on lục ru để ru đừng ai hái là từ rọp bàn và kênh chính hành và song nâng đạm bay và mồi và đom put và đom nơi phe phò đừng ngỏ nâng là run tràn nơi đom đuông vì nhiên là khăn rồi bao phủ quạt nâng ở bàn từ căn tì sọc tì chùm ràn ca để đăng côn ca để phơi dịch đây là đừng ngỏ nâng và xem để phủ quạt bàn từ căn tì sọc tì chùm ràn ấy phủ quạt nâng ao po ao chơi dương ở bàn sọc bàn chùm ràn đài nhé nâng nâng côn một lon đây bị thi căn bần ở bị thi căn bần đừng ảnh hai chùm này chùm bần nâng cứ chìt ngay bờ chôm này căn bần tiếng là tiếng đọc buồn thằng ngày rồi là đọc không ngày thì đọc pram nó cứ chỉ ngày chôm hay chẳng về nó cứ một lúc một nia tiếng lại nó màu sẽ là na nó màu là bị tì chật tì ngày ru ru ôm kia làm bay bấm pin nó bon của so nó không nóng miền ở ruộng ba miền băng sờ câu lại chỉ đàm nó xong ai phôn phôn đừng on nó cứ dừng từ vọt nó từ vọt ram là để nơi chật tì cái lại rồi bao phôn phôn nơi rồi có từ tam na đại ôn ôn ai tờ bàn hay dương tờ nấn tờ chia lộc biệp lộc bob nay tùm liêm tùm lộc hôm mai là bò dướng á nè nè dương tờ vài công bờ song na miền bồ chia cáp nhây chùm buộc côn bờ tận nã tai dây tứ lọ mệt tên miệt na bảy đa nó về để khơi côn vừa bài nấn na vừa bài nấn cứ gót sờ bài chết á chỉ bị xe nấn cứ bờ dân thì tranh bị sờ la sờ văn phù máu là lục này dụ nó quạt bằng thật sợ bài bằng nà thế là mang để quạt rùm phơ phong ấy phong nó quạt sợ tực phân này chắc khuyên bộ ôn lạc màu khám tố á là ngay chìa nạp chìa ba và tòa bẩm phi miệt đa bây đa dương máu cứ cừu bằng riêng đằng ai là cừu bằng riêng đằng ai hãy đai chỉ niệm miền côn đó thom dùm rạp dương không đảm bây chá lai tòa tờ nâng cạn đằng côn đảm bây chá lai tòa tờ nâng lục cừu nịa cừu chìa vệ xe lục cừu nịa dụ nó quạt bàn khom prăng thơ kệch ca sọc rụp bằng riêng bộ ôn vậy phải ta sẽ là bong lui của bệnh men của bọn ta bởi xanh phụng miên ca dục chất tục đạ đòi lõ đòi phụ phê em phi cả nạ cực con thế có vì nây nơi không sẽ là ca sạc xa nó có vì mình ban bởi tờ lõ đài được chứ nè đàm bây chỉ ca chlai to từ nâng ca đăng côn nó cứ phụ ôn tờ riêng trong nơi ấy dạ bắt lõ bởi xa hay không bằng khách không bằng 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 sạc xa riêng sâu tức đàm bây tìm mũi cứ đàm bây chlai to từ nâng sừng cùng phòng ná là lâu nó kịp bằng rừng hài
chẳng đầy côn ọt miền ấy thế miền tại bộ phần nắng còn ở phần nhà bộn bộn tập phần nắng ở bộn bộn rẽ xa nó đầm lầy nâng crom sẽ lột thô ở lọ thứ từ ti cái lại ná nó có chỉ vật ở bao dương phù phong đài nâng khơm chun po ở bộn bộn đừng ọt nia nơi pe lòng bạn đục nã nơi pe chân nằm cào đi cái chân nằm cào từng mốc xôm ao đầm na nơi chỉ vết ở bao ôn ôn đừng ao nước bàn chốt chơi cướp cướp khnì nã xôm ạ nằm mô tình nia cơn xôm ao bốn chấm po Brahma hong chan bari eleni cam bờ vị thi tu sanh tiền Prapoda sasana Rịp chăm đời sở la riêng sở văn nập hôm Sa kha stop tê phôn Chỉ mùi nâng sở má cung trở trông ca bảo phôm nâng ọp rôm ban mở đó tì bình chọp hời Sông cổ rốt thay nơi ẩm nô bảo côn nâng ọ côn đàn chi chơi chun bơ đó Côn chá cổ bảo ông chun bơ đàn nhật nhôm xây bọc ôn ôn đàn ọ Ai ban sốc chìm ra tầng ọ kênh tên á sông ạ nô mô tình y chị dân tao bồ tì dìa mô lê sạc cha năng nâng tê vật thê nô e văn thoang vi chê dô hào hay chê dân a pa ra chi ta pa lăng kê say sê va ta vi bao kê rê a pi sê kê sa pa pa thịa năng ทัสสนาคาตังสมังคะลังสุปปิยตังโสติตังสเกนาทาจัสสยะหังปรมจารัยสุปตะเกนังกายกัมมังเวจากัมมังปตะเกนังปตะเกนังบันโตกัมมังปนิติเตปตะเกนาปตะเกนาภันตะเทปตะเกเน